Hambai media takhuk songno. Tini 6 tarik June 2021. Tini ang Swapna Debbarma, IPFT ni saka songothon, IWFT ni GS, IPFT no tini yakarwi ang Bubagrani o Greater Tipraland no chajagwi Bubagrani Tipra Motha o ang tini join khlaikha. Ang obo IPFT no hamya hin phaimaya. IPFT kaham no, bini demand Tipraland bo kaham no. Phiyaba o jaga o family, paribarik rajnitik habwi thangkha. Tei oro o tei kaisa kok sathai kwlaio. Oro paribarik hin samani ang bumungno kai sasino Tribal Welfare Minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia ni bihik borom gwnangjwk Gita Debbarma. Bo IWFT ni bo president wngnani hinwi samani. Ani bwrwi rok khoroksa phano gosiya bono president wngnani. Ang bo uansukha bini president ni leadership o ang samung khai manglak, samung khaitokjaglak hinwi no ang tini uansukha. Tasar oro family bo rajnoitik habwi thangmani bagwino oro huda kolom twi khiklaiwi lab kwrwi. Borongcho bubagra jehetu hani bubagra, hani bagwi, dophani bagwi bo oro jora ri tongmano hwnkha hwnkhe bini o jorano yachak sogwinai chwng bwrwirok teibo oro jordar andolon khaiwinai bini je Tipraland, Greater Tipraland sanmani no chwngbo yachak sogano, chwngbo bini andolono samil wngano, teibo bono phan bok sinani hwnwi tini ang join rimani. Madam, tei kaisa nwng to kwbangma sal dwgwi IPFT o samung khaikha. Soi soi IPFT rok Tipraland ni bagwi de kok sala hai khe ba rajnitik simi da omo hai khe kok salai bum hai samung nukjagwi tong? Abo ang saya phano borok rok sio, social media wngthun, pahar onchol wngthun, birodhi rok kok satani phano wngthun, je oro Mukhyamantri, rajyoni Mukhyamantri ni bwskango achuk riwi nai Tipraland sanliya hinwi sajak phano, thaisa aphuru kok saya phano, aboni pore o phano press meet khai sanani dorkar tongmani, aboni pore phano press meet rok khaijakya. Tar mane oro IPFT o Tipraland to tongo no, haiphano kha bai khuk bai Tipraland sanya hai wngjago ta. Aboni bagwino tini bubagrani logi o phainani baddo mango. Tei bwswk jora tei khatung bubagrani logi tongwi tei kwbangma bwrwi rok tongwi rokno nwng tamo kok kwcharno muchung? Abono bubagra to bubagra, hani bubagra, raja to raja no hai se. Rajnoitik wngthun, rajnoitik tongthun kwrwi thun, raja le raja no raja. Je rajani, chwngbo rajani bongsodor, rajani thwi bai chwng kwrwngjak. Je raja, raja wngmano, bo bini je buchusong, buphasong je khlai maya bararok, khlai baya bararok bo khlaina muchung khna. O bini o khlaina muchung thani chwngbo bwrwirok andolon khaiyani hinwi, bini andolono samil wngani hinwi phaio. Chwng obo saimano 140 number Rani Sengthoma bo Rwsami bai juddo khaiwi nai rajyo joy khaimarok. Chwng oborokno itihasni chapter, itihasni patarokno philwi muitu khaiwino chwngbo Maharani songni o yakchuno chwngbo sotonwi naiyano, philwi naiyano, muitu khai naiyano, omo hai kheno chwngbo andolono japi kwlainai. Je obo thikno taisingo samani, ADC o bohmo hai khe bwrwirok samung khlainai hinmani. ADC o tabuk to Tipra Motha rok ADC o tong tongo. ADC o tong tongo phano, phiya ba rajyo obo ADC o direct phan rohorjakya. Rajyo sorkar ni through te se rohorjago. Oro jodi ani bwsano tini kainani, ani bwsano kainani bagwi oro mangso nangwi tongkha. O mangso nangwi tongthani, jodi oro Biplab Babuno sahorkha rang nangwi tongo hinwi nai, a nangphuru khe rohoya. Jemon bazarni mangso paikhe se, aikhe se ani kalbari. A kalbari o mangso charinani hingka hingke bazar paiphuru se nwng rang na phaidi hingka hingke. A bazar o mangso se maliya hingka hingke nwng Obossoi nini osubida wngnai. Khana se Kalbari hingka hingkai. Omo hai khe jodi rang rohor tongkha hingka hingkai ADC haphango. Jodi oro obo kebengmung tongkha hingkai bwrwi rok bo baddo wngnai oboni andolon khainani bagwi nai. Hingke bebagwi madam ni logi o tini khorok bwswk phaikha? Ani logi bo pas soi jona tongo. Pas soi jona. Tamni himale pandemic corona virus ni bagwi nai gari gura ni problem phai manya, baksa ba tei kisa tongari khu, baksa no ba kasuka, baksa no kabo jakya project ni chakri rinai, nini bwsaino, nini bwsano rinai, auto rickshaw tikhlai rinai, loan rinai, omo hai khe bebak praino kasuka hai se. Hingkhe kasupano borok obo, borok obono sabo naigrana, borok muchung tongo hai se, tongna muchung liya, tongna muchung jak liya. Tini ang obono sanani muchungo, jara phaina muchung tongnairok, norok ulo phano phaidi, chwng yachak soknai, age pore yachaknai, Bubagrano biswas chadi, Bubagrano puito chawi je phaina muchungjak rok nong bagwi dorja khula tongo. Tai division, division phaina hin tongnai rok, norokno bo chwng yachak soknai, pandemic corona virus ni bagwi phaimaya wng tongnai rok, ar chini bwrwi rok gari manthokya wngwi phaimaya wng tongnai rok, norok tini phaimaya phano kok kwrwi, je somoi corona virus ba aphuruni subida wngano, lockdown rok paiyano, aphuru norokno chwng lamsoknai, kha bainani kok kwrwi phaidi, Maharaj kha kuar, Maharaj kuno dino phano na hiya, dorja khula tongo, Maharaj ni netritwe chwng kaj khai thanai, phaidi jat ni bagwi, dopha ni bagwi, o ha ni bagwi, bwrwi rok bo sak tari samung khlaiyano, changri khai nongkhor laiyano, phaidi hinwi borokno kobongmung narwgwino ang kok samano.